Ape hisi 19 sirme riya jo disom damul dilang re ape soben koge Ho Gyan Bagan riya nen video madhyom te chimiyang nen disom damul dilang okona chi abu swadhinota divos riya mamarang jagar ling jagar apeya. Endo adan ge abu Bharat 200 sale te lana abu Ingrej ko tae te bu sason ichiene, ina ayar te ondo ge judi bu menia 3000 sal aspas abu Bame ko tae te abu sason ichilena. Mendo na somoy re abu diku ko chi abu na Bharat re okon ho ko mena ko abu en jo sason do ko ring ichiket bue ondo pure te pure Ingrej ko jo 200 sal re sason ge abu med samnang re ko udu abu tene. Ondo judi sari ling kaji tising lekan din re abu Bharat judi swadhin akana, ondo abu songbidhan riya panaiti aya jo sesen aya jo ol onol riya paiti leka tege abu sason en tena sari ge, mendo abu okon ko abu e jo jiye tata somoy te ko larai kena, chi abu nutum judi ling menia Birsa Munda lekan ko, abu Poto ho lekan ko, Barai ho lekan ko, ondo abu jo Tilka Majhi lekan ko, Sidhu lekan ko, Kanhu lekan ko, Phulo lekan ko, Jhano lekan ko, abu jo ho Santal chi ondo ge abu Lokhmon Naik lekan ko, chi abu ondo ge Odisha paite judi ling menia Baji Raut lekan ko, Boxi Jogobondhu lekan ko, Paiko Bidroho lekan, esu marang marang larai hoba kana. Ondo ge judi Bharat borso re bu neleya, inka ge abu nipa South pe re mena kowa, ondo abu North re mena kowa, ondo abu chetan judi mane East re mena kowa, ondo abu nipa sopen muli re abu Adivasi ko ko larai kena, ondo Ingrej ko lo sama abu ote hasa bachao sumet lagid do kage, judi na Bharat mien somogro disom lagid do ko larai kena mendo na ape man ko iminang torang kami dope uru iten geya je abu e jo swadhinota re larai ken bir ho kowa nutum te jan kiteb re chi jan itihas re parao ge kabu name tana. Ina do torang china riya. Chikete na abu Mughal sason re abu ayume tena, chi abu jo Akbor, Babor, ja ge ko taikena Muslim sason koa ge kiteb ru parai tena, ando itihas kiteb re lagbhag 6 class te abu ina ko ge parai tena, high school, college re, modern India, ancient India, medieval India, en bhitir abu adivasi ko atrang china ria banoa? China abu adivasi ko do nen Bharot ren ho do ko ka tana? Inka tere judi aling ling kajiye, mul nibasi do abu ge tanabu, ina soben ge pe adana. Ente reo na barsing ne japa din kore khobor kagoj reo nelo tana je abu poto ho lekan koa jiboni chi akoa kahani okona ladai kina ko, inaman ko abu kiteb kore parao ka mente, mane alag alag jilla kore abu collector ko, ondo eta mantri ko bu ema ko tana, bu dabi tene. Nina do tenang china ria, na aling jodi ling kaji swadhinota ete jo abu 79 borso bu mene tana. Endo en bhitir re china sorkar chi nen disom ren ho ko abue jo ladai ken bir ko nutum do ka nelada, chi kako adana? Na abu 79 borso pore ina lage dabi rakab te hoba bu tene je kage mar ale adivasi koa jo swadhinota ladai ken koa jiboniyo ale kiteb le parao ka mente. To ne nikan jo obhaboniyo mane ghotona ko nelo tana, ina lage do okoy tarang dayi? Endo aling ling meneya abu jodi abu ol parao yana, abu bu parao tana, chi abu bu chirgel jomana je en ho ko nika nika ko tai kina, ako ko ladai kina. Thik geya, ina itihaskar ko kako ol kina, ono kiteb re kako agu keda. Ina torang ako okon ko, ako jati re chi marang, mente kaji marang marang hatangan ko, marang marang nutumen koa ge ko ol keda. Ina ako sanang te ko ol keda. Ondo ako do abu jan nalayo kabu em led koa, ina re kako ol aka. To ina ako doso kabu udub dei koa, mendo abu okon kabu chirgel jom keda, okon kabu ol parao kana, abu chirgel ked bado jo abu kabu ol keda, chi abu kabu raka reke keda akoa jibon kahani, akoa jo ladai kentia kahani, ina do abu eyo ge galti leka ling uruye. Endo na somoy re ina ge esu marang kaji je sirme mutin abu nika swadhinota divos bu manating tene, mendo chimiyang jinso abu ne nika ge adivasi ko abu ejo nutum, abu ejo mamarang en swadhinota nutum lote kabu korang dayi tene. Endo ina ge aling ling uru keda je kage torang soben sirme swadhinota divos manating lote abu e chimiyang jinso ko okona ko uku danang otana en jinso koyo abu bu swadhin rup te disom ho ko bu uduk dayi ko ka. Inayo mendo abu ejo ho somaj riya chi abu jo uku eken topa akan kahani riya miyed swadhinota hoba dayi mente ling uru ui tene. Endo na chimiyang nutum ko ling kaji keda okon ko abu Birsa Munda, Poto ho, Barai ho, ondo abu Sidhu Kanhu, Phulo Jhano, ondo Tilka Manjhi, inka ge abu ondo ge mena ko abu horen ko, soben ko nutum jodi kaling kaji pure tana entereo somoy lote abu bu chirgel ked giya. Ondo jodi okoy ko bu adana, endo abu comment madhyom te ena ko riya nutum ko bu oleya, ondo nena ko chilke te abu ol toloa, ondo jodi kiteb re abu school college re ka padhao reo baid, abu nije padhao lagid do nishchit bhab re nena abu chhapai teya hobaoa, ondo abu huju ten pidhi ko nena ko padhao chirgel leka, ondo abu yo nen jo Bharat swadhin riya jo ladai re abu yo denga bu em leda, ondo abu yo nande obodan taikina mente chirgel miyed tain dorkar. Chikate nena riya gonong jodi abu kabu name tana, entereo okona chirgel namoa, ene tedo la gonong do torang chinayo banoa, okona chi itihas mente ko kaji. Ondo okoya itihas chimin mojbut mena, en somaj imin mojbut mente udubena, ena ape man kona ape nel dayi ten giya. Ondo ena idike tege abu huju ten jo paiti koreyo, abu e jo ogradhikar, okona chi importance, okona chi abu somaj me nama identity nameya, nama onurume nameya, ina mente abu ol tol esu ge joruri tene, ina lagid te abu okon ko bu padhao akana, chi bu padhao tana, chi ondo ge pađaw kan ko ko taikena, inku nijor nijor pait rio en kiteb ko chilke tebu ol toleya, ondo bu baiye, chhapaya, nitiriya bu, ina do abuye daitto tana. Ondo ina lagid ape jo buddhijibi mohol bu meneya, inku koge mitte re buddhi kete, ondo nikan jo kahani ko banai kete huḍing huḍing kiteb rio, inka inkate joka marang marang ondo bu bai deiye chanab te, ondo language ria nita re jana mane badha aloka bain ke je kage warang chiti tege hoban dorkar, chi Ho tege hoban dorkar mente. Abu Odia, English, Hindi, jan bhasa tege bu ol deiye, jemon nitir anja nitiroka ondo abu nen jo huju ten sirme na jo 80 sal hobawa, chi 80 borso hobawa abu swadhinota ria, iminang bhitor te chimin bu paiti tene, chi chimin bu ole tana, ondo huju sirme lagid abu swadhinota divos ria china bu udub dai tene, ondo abuye jo topa akan teya kahani ko bu swadhin dai tene chikage, abuye mon bhitor ria udu ko bu swadhin dai tene chikage, intem enang chirgeloa sarige abu Ho somaj ren chimeng ho ko, chi abuye jo dada bude, gungu bude lekan ko, okon ko chi swadhinota songram re ko taikena, na aling nutum ked ko leka, inkuye kahani ko bu uteb daiye, ondo nen somaj talare swadhin rup te ena bu nitir daiye mente aling ling udu tene. Endo somoy somoy re inayo kajiyoa je kage sarige jodi bu swadhin kene endo adibasi ko na somoy re china ria torang min nachar re mena bue, min nirjatona re mena bue, min osubidha re mena bue, ando abu ko soson bu tene, abu ko, abu lo kharap ko paiti tene, abuye ote hasa kore abu tene. To inaling meneya miyed torang inayo hoba daiye abu, abu abu tege etag kowa jalom re bu tola kana. Ondo ina kodo abu porob punai diku kowa jo bonga buru, ondo ako chilke mondir ko bonga buru tene, abu yo inkayo torang bu bonga buru tene, inayo abu tege bu tolen tana akowa tol re. To ina abuye miyed dharmik swadhinota ria miyed, china ling mane abu ende abu poradhin leka akowa tare bo bu tiruwa tana. Ondo akowa porob punai bu manating tan re abu ge, abu jo paramparik poradhinota bu hataw jom tana. Japlo re ako chimin ko marang idiyo tana, imin ko marang en tana, ondo marang yan chanam abu chetan rege kata ko tegay tana, okona chi abu nirjatona ichin tana bu mente ling, inka ling udu tana. Endo ape man ko mon re china bichar mena, en lekan jinso ko te chilke bu swadhin ena, ina chetan re ape judi chiken jagar ko mena, endo comment madhyam te pe jona daiye. Ondo tising jau abu 79tomo swadhinota divos manating tana. Ale Ho Gyan Bagan team pete, ale Ho Gyan Bagan poribar paite soben koge nen jau swadhinota divos ria rasa pere ul gulan johar, ondo badhai le jona pe tana. Endo mar nen video nel kete abu pure te pure abu share ka, ondo udu ikabu je huju ten somoy re abu okon okon chij re swadhin hoban tia dorkar. Ondo mendo nenika abu kaji tia miya swadhinota tain dorkar. Ondo inalote tisinge video re aling nimiyang kaji kete ling tain tene, endo mar soben koge ondo mise johar.